Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv Txhiaj Ceeb Xyooj ho tau mus kawm txog kev ua dais nyob rau ntawm tij laug Hoo thiab tij laug Kauj nkawd nyob rau Xis Mas Kais, uas txog kev yug dais coj los muag nyiaj na yom, yug dais ntxov, kev ua dais ntxov na yom. Ces kuv tau mus kawm ob zaug nyob rau Xis Mas Kais. Mus los ces tshaj li 600 ntau tus kais xuv, ze ze li 700 kais xuv li na. Ces cov phooj ywg leej twg xav kawm ua dais ntxov no los kuj noog kuv tau thiab. Kuv kuj mus kawm ntawm tij laug Hoo thiab tij laug Kauj nkawd los lawm. Yog leej twg muaj lub siab xav kawm ua dais ntxov no los kuj txhob ua siab deb, kuj noog tau ntawm kuv thiab ntawm tij laug Hoo kwv no yom. Ces kuv kuj yog ib tug hauv vias ntawm tij laug Hoo los thiab. Ces nyob rau Laj Nyeeg ces kuv yuav ua dais ntxov na, ces kuv yuav mus yuav noob dais ntxov los ua. Yog leej twg muaj siab kawm ua dais ntxov no los kuj noog kuv tau thiab yom. Thiab yog leej twg xav yuav dais ntxov no los kuj hu rau tij laug Hoo kwv, nws muaj dais ntxov muag rau peb sawv daws yug na. Kuv tso nws lub xov xov tooj nyob rau ntawm no, yog leej twg xav yuav dais ntxov coj los yug thiab niam vaj coj los yug no los kuj hu rau yawg. Thiab leej twg xav yuav kooj, qe kooj coj los ua cov kooj no pub dais, ces kuj noog tau. Cov kooj no nws, peb yuav cov qe los ces nws mam daug, ces mam li tau cov kooj zoo li no na yom. Yog li kooj peb ua dais ntxov peb yuav tau yug kooj li no peb thiaj li ua tau dais ntxov. Peb pub cov kooj no rau dais noj xwb na yom, pub kooj pub muv pub ntau yam li. Ces leej twg xav kawm ua no los kuj txhob siab deb kuj noog tau. Kuv muaj phooj ywg qhia thiab kuv qhia thiab na yom.